Feto faluk ida nia esforsu hakiak animál hodi sustenta moris iha suku Martutu, munisípiu Ermera. Faluk Maria Zina dos Santos moris oras ne'e hela mesak iha uma ne'ebé la iha kondisaun, hafoin Maromak bolu nia la'en-kaben. Oras ne'e nia hela mesak, hamaluk de'it ho hakmatek, bainhira Maromak hadau la'en nia moris husi nia kakutak. Faluk ne'e iha oan na'in-rua, maibé deside la'o dook husi uma no la fila tan. Realidade moris ne'e hanesan inan faluk hean mesak bero moris iha tasik laran, la hatene loos atu bá ne'ebé. Tinan ne'ebé hahú nakaras ona, loloos nia tuur hakmatek, hodi goza nia moris iha biban pedasu. Maibé Maria Zina dos Santos nafatin hakiak animál bá fa'an hodi hatutan nia moris iha biban pedasu. Boot mai be 10 dolar, ki'ik 5 dolar. Boot liu fali 25. Fa'an ba be, hodi be, presiza. Animál o be kan ba fó han, fó han ba, fahi o fó han ba, fó han itu, te'in nian tau be, kontas ba, ai-farina ba, foos ba, han, han ba mós be, la sai, ida be, fahi ne'e labarik sira be, susar be mai kaer ba lori ba tun tiha ba. Bainhira rai-hun mutin, faluk ne'ebé hela iha aldeia Tatabuiria ne'e sai ona husi nia uma, hakbesik an ba manu-luhan hodi fó han manu ne'ebé sai fonte rendimentu ba nia. Faluk ne'e iha manu, maibé la lori bá fa'an iha merkadu. Nia fa'an de'it iha uma, tanba merkadu dook husi nia hela fatin. Manu sira hakiak, ema mai husu mak ba la fa'an, entaun sai ba. Lakon tutuir iha kafé laran ida. Ema tuda, fa'an. Osan sira ne'e, maka kloot mai fó ba. Presiza be sosa buat, buat malus. Aha. Uma ne'ebé didin de'it ho bebak, no nia kakuluk taka ho tali tahan ne'e, nu'udar eransa husi nia la'en-kaben. Bebak ne'ebé didin mós lahuk ba dadaun. Uma laran iha de'it mak rai, maibé faluk ne'ebé sente konfortavel hamahan an. Nia kaben la husik buat murak ida, husik de'it mak uma ne'ebé la iha kondisaun. Ne'ebé ta'uk be uma ne'e tohar tun mai. Ai loos mós be lahuk hela ba be udan. Tun mai be halo dodok hela. Udan paran ba sei kontente. Anin mai mós ta'uk. Udan mai mós tun uma laran. Bokon didi'ak. Ne'e hanesan ne'e udan ne'e tun, udan mai mós tuur la di'ak. Hela mesak iha uma ne'ebé nia kaben husik hela ba idoza ne'e, hanesan maneira ida ba idoza hodi sente nafatin la'en nia domin. Família Marquita Salsinha haktuir, família balun bolu idoza atu bá hela iha nia uma. Maibé deside hela mesak iha uma ne'ebé nia kaben husik hela ba nia. Hanesan hela udan boot, hanesan karik dehan udan boot mai, ami dehan bolu avó, hanesan toba iha uma. Hanesan avó mós dehan hanesan ne'e, ho no biwan toba de'it iha ne'e. Hanesan anin boot, hanesan makala nakukun mós atu mai bolu, hanesan avó ho nia biwan toba, hanesan toba la dukur ida. Ha'u mós, hanesan toba hanoin, hanesan uma aat. Hanesan ema mai sai tiha foto mós, hanesan ema la mai, hanesan nunka mai haree mós lae. Han hanesan be avó hanesan iha ne'e, hanesan avó la hanesan tempu mak te'in. Hanesan ami te'in, dadeer-saan hanesan lori bee manas mai. Meiudia lori mai. Hanesan kalan lori mai. Ami la hanesan husi avó ne'e hanesan nama boot bali mane. Hanesan amá ne'e bina alin. Ha'u mak haree, ha'u mak tau matan. Triste ka lae haree? Hanesan ne'e uluk hanesan dehan avó iha ne'e mesak ne'e hanesan be uluk dehan avó hanesan se karik nia bá to'os, hanesan nia manu sira-ne'e dehan sulan hela de'it, uma puik. Hanesan nia sai bá dehan odamatan nia xave tiha, nia to'o mai nia hamlaha mós nia te'in rasik. Hanesan nia kuru bee rasik. Maun boot sira, maun Ramos, maun Xanana bele ajuda avó, hanesan halo uma de'it, depois hahán balu mós bele. Xefe suku Martutu, Jaime Ricardo Salsinha, halibur hela osan rahun husi komunidade atu apoia inan faluk ne'e iha tempu besik. Hanesan lideransa komunitária, dadus ami foti ona. Ami foti, ya, ka iha sira ne'ebé ke agora identifika ona grave, ami iha ona, iha suku laran, ami hanoin ida katak ami la atu hein, la hein saida maka governu atu fó mai ami, maibé ami atu halo saida ba nasaun ida-ne'e. Tanba ne'e maka ami kria ona grupu ida atu tulun hela ba fulan ida-ne'e laran, atu tulun hela inan sira ne'ebé ke vulneravel iha tempu badak nia laran. Ne'e inisiativa husi juventude ou sira ne'ebé ke servisu hela iha Austrália, tanba sira iha hanoin hotu ona sira atu fó hela fundu osan uitoan-uitoan atu nune'e bele hola netik kalen ruma para atu nune'e ba tempu besik udan ne'e hodi hela netik iha fatin di'ak ruma. Idoza Mariazinha dos Santos moris iha aldeia Tataburia, suku Martutu, postu administrativu Ermera, munisípiu Ermera. Moris iha loron 18, fulan Setembru, tinan 1945. Mariazinha dos Santos nia kaben husik mundu iha tempu Indonézia. Idoza ho nia kaben iha oan na'in-rua, maibé sai ona husi uma bainhira forma família. Joana Monteiro, RTTL.